Si la media korti tumhanta kardom pilo lasi nitum la dak press mit kifa pon alam theputha kala ponlo je kyong dung apor pe nitum jisong bom wang bom lo nitum traditional village council la bangso arona ting basi tum kimang lo la bangso kimang ke nitum rong asar tumang si kimang lo la so arong asar tumang si chairman ta dunang ko ati mane la non alang tum council pe non kithak ji alama bang ke ni tum karbirong sarame ahin pe bang ke chidon de kusi tum ta chingwa sarpen chidon sarpen sin tum ta chikroi lo athima tum dak traditional village council jong si nang pipi pulong te tum a traditional along abang itum akimang son bang itum chun chidet po athima tum mang traditional along la village traditional village council along itum pinang an itum abang la arona puthak karbi arona puthak itum lo village non alang itum la council atum pen kithak bo mapor bank ke chidon de pu athe bang mane itum la central committee pen ta itum chingwai chingsai lo la si la imethang a traditional arona bang bisar kindara rons tame itum bang chunune de je ang thek do la si la bang so ki chun ji pulong ke itum bang ke traditional village council bang sinang po la pulo aprang arji include pen itum kachisong mane kimang ating si itum pachunang po lalo ni tumpini badak bainong surutha constituency along ni tumpini resmit ke khai ke lahelo non nilitu rong asar kabi rong asar hinten nilitu aprang pen nilitu TDBC ke hang bondu asil bangso arona bang nilitu phan Echeng hon local MSC lopen sar CM punya bang hang sar kami ni tumpang so kam na patul pipo usini tumpini dadak resmit nang hai lo lopen ke ni tum na bang so long ni tunon dadak TDBC ko dadak si itu long lason si kiwaji depok pulo damela so bang so ron bang ni tum ka birong asara hin pesami ni tum ke chidonun thekhe usini to hin pen itu rong asar hin ke kujule tum la so bang ke ni tum karbi tu mang bo samai khai dharam pen chiku ke tin pen ni tu rong rup paching thur nangji rong rup ting thur ya pan turang te ni tu rong asar hin phasi village council ko PDBC ron bang ke traditional village council bang ke rong asar hin phasi ni tum phake chairman ron ki nangji athe ke lada ki lasan panchayat ron bang ke ni tum rong asar hin pe ke ni tum chidon de ke usi ni tum rong asar hin pe ke ni ridul Kasi non tabjin pe ni tum pan ni tum song bo maron PDBC aron bang ni tum pan napatun pilang ji pusin ni tum CM sarpanta ni tum ni ridul lasi labangsu aputha ka bangke nilitum non sitame ibangji chiti niphaing ko yarni nilitum dharna po hisab abang nilitum abang council long sitame damnang ko popusi nilitum permission NPC non chisi kidang lo si labangsu akithak long ledeji aphan abangke nilitum sitame unan kabor idam dia phansi kachisik itu ponlo rong asara hin pesta lalu ni tum phan lo invest ame tu kilong leda du ulang ni tu la so pathalang constituency long bangke itu kadua pengelong tangke ni tu ke kontrak sikebra proxy wala asinan kilong ita dulang silai hui da ni tum pan ke kabin pe nang piko nang pi son te ni tum ni ri open ke dak mane karbe anglong ke mane isike 6 dola area apa 6 dola area pina sini tu ke ala TDBC aba se tu ke nagi VDC bang ke ni tu ke la bang ke tidon de ke athe ke ni tu ke karbi la pa ke chesu pa ke ni tu ke nang khat nangi pusi ni tu ke ni ri du la si ni tu pa ke traditional village council bang ke nagi
sini tinggi di divisi orang percaya orang bagai tidak mencuci gusi, tapi orang salah hilangkan itu. Awalnya suruh betul saja, sini